même quand il est tout petit. Un arbre ne commence pas par être une souche. Souche, c'est la fin, une fois que désigné et coupé. Une pomme en bois est inutile. À la fin, avec poulet rôti pour seul soleil. Il faudra bras tirés comme langue, manifester chaque pierre de pensée. Pousser vers le visible et les hautes formes, les souches silencieuses. Permis de musicaliser. L'univers a un œuf infini qu'un doigt ouvert et duquel a éclos la musique. Et quelqu'un s'est mis à marcher sur les premiers pas de l'univers. Marcher longtemps. Le long des statues bas-reliefs de HLM. Des vélos sans roues. Et des roues sans vélo. Dieu cherche son bon outil, pelle, visage et pinceau, et sa bonne matière première, plume et bois, fer et pierre, lumière et eau. Et puis Dieu cherche son geste, l'élan est jeté, mais sauver l'œuf. Pinceau, mais comme une rame, peintre, mais piroguier. Dieu cherche aussi son rythme, comme bonté à honoraire libre, presque immobile sous la vitesse de pluie, ou fusée de papillons et gyrophares. Il n'y a pas de souche solitude de laquelle éclot un peuple. Il y a un peuple, l'arbre dont quelqu'un ce soir a fait le tour. On est une forme tombée sur terre alors qu'on était là-haut et rien. Même pas souche de souche, même pas goutte. Arracher un pétale déconstruit la rose, comme toucher l'aile poudrée du papillon lui prend sa vie. Prière le soir, comme phare agenouillé. On cherche son brise-vent où déposer les tempêtes. Le soleil et la fin sera félin en cage. La naissance est un traumatisme alchimique. On n'aurait en réalité jamais dû chuter sur terre comme branche, alors branche et plume, œuf et lumière. L'alphabet est un escalier où chaque consonne escalade la précédente. A, B. Poème aux rimes embrassées, A, B, B, A, A, C, C, E, D, E, quand on embrasse non plus seulement une bouche ou des lèvres, mais qu'on embrasse un baiser. Gravité de pigeons et des villes. De quel autre arbre le ciel est-il la souche coupée? Le soleil à la fin et un marcasse engorgé de pluie et qu'on tire par l'oreille dans sa main à quelques centimètres au-dessus des trottoirs et des pieds. Pourquoi le ciel s'écroule pas en larmes? Dieu nous tient la main, c'est son outil. On a la main et le geste de quelqu'un d'autre que notre bras. La musique, c'est que toujours quelqu'un dans la maison n'est pas mort. On n'est pas seul.